mayambo ahannamaktada ikoknonna taramna ukjari comment haibirapagi matungina comedy gi wari leirabadi pathokpir o haduna pau bibire adubu comedy tawba haibase araiba thabakta natte mino han haibase khwaidig aruba thabakne aduna haibirapagi matungina wari amate pathokjage adubu soikba langkiba kaya am yawrabasu ngakpigani akoina handakti numidangi matamdana akoi wari series thajarabasu ayukki matamda thabirapa wari sing thajage haduna akoina plan tawbulo jare aduna bibirapa wari sing akoina soidana pathokjagani matam khajiktang ngai bibigi damakta akoi buwaro biroi ngakpigani hojik tabirasi comedy yawba love story ama wari asigi maming Thoudok Amana miyoi bana waba matamda lepham chapam khangdaba tumba yadaba kaya ama thoklibase wakal waba matamda khakta toge hainai thabak surubagi wabadi potharaga pai hai aduga chak lamlabasu chak chatholaga hektama pai hai wakal waba sidi lepham khangde hainai yamna su waba jane puna masing asigi marakta nuksinaba nupi maga lapna khibasini doren ngasi phauba lepham chapam khangdana masi khudingda unglaga sum leiri kari maram gidamak mani ifamdagi lapthoklibano kari gidamak mani ifamdagi toklibano asumna doren nungai taba kaya ama khalli mana hena wajari basisu maga nupi aduga loinaringai khangnaringai matamdadi magi khangnajabini magi nusijabi nupini hadana nupi adugi damakta phiron phuri kaya ama laikiba achapot kaya ama pijakibado ngasidi mahak pamurai as aibu nupi adu kaina khrabadi soidana mayamadu maga doribra kari matauno mani ngodagi lapthoklibasibu haina doren wakhan mon khalli karigumba maga igalamna khiba tarabadi aigi paisa mayamado loina mangleko ai paisa mangba yaroi ai maga lamna ga dabo irabadi maga thena bunumil amada aigi paisa mayamado loina thawgani loina sila uhaigani haduna doren wakhan kaya ama khallaga leiri mana hena wari basisu nupidu ka maga karigumba kaina khiba tarabadi magi paisa mayamado loina manglani habagi wakhandani doren masa pumba humang kange kaktang leiragadi magi kada parap sangi aduga se amaga kolom amaga puthore hojikti mahagna se aduda makhoi ani pullingai makhoi ani loina ringai matamda chakhiba singado loina irame lupa kaya changkhibano tang adukta aiga maga koirubaduna lupa kaya changkhibano haduna punna iraga thalamme paisa mayamado chaurakna mana paba matamda lupa 15,000 mayorame doren do hojikti hingni kablae hingni kablambadagi magi ka atuda aidi mangjare haduna tengtha tharaga kablaga leiki ngahak leregadi makhoi lekai gi magi marpama parap changle aduga dorena ka manung aduda tengtha tharaga kablaga leibadu ubada yamna pakhana changle itaw kedorage itaw nangna duk thamo chona kabiduba kri tawba yawrage haduna magi marpaduna hange matam aduda dorena kablaga khumle itaw ayamna ningma thungde ayamna pende itaw nakhoina haibado tasengna mak chumme nupi da paisa pigadabagi saruk ekhoi masen thama leptana chakyana rambana hena phai itaw ayamna pende ayamna ningma thungde haduna torendo kablae magi marup aduna mahare kari maramgini itaw nangna adum hariduba nang sai adu kaina raba dorena makhomme kaina ri itaw maram khangde kari gidamak mani phamdagi laptholibano nahan nongma magai unaki numitugi matungdagi aina phone tawbasu magi number ado off thamkre hojikti ma ingonda karimita hairakidre ingondagi charaga ingondagi lawtholaga ma yamna pelabane mak dairya tawbu orasano doren gi maruptuna mahare itaw mingonda adun haigano nangna kari kuma yakun tha suramba tarabadi nangna thariba sapado nupi du pangi doribane doren namak sauna kumbe panga panchuna itaw mi badu wahanba aina mangonda kari kai kibagino mana chaning haibado aina pijabagira mana aiba laptholiba ayamna pende asida natte aidi pendaba kayam haikini mabu sap thakini maruptuna mahare farase itaw yamna hena wararano mathibong lawbi magi damba nangna adumna kapkadaba natte ado aina wa amadi hangningi nakhoi anina lapnaribado ai kari maramgino habadudi aishu khangningi nakhoi anina aroibu nabunum aduda kari haina kibage ado
mana nangwanda kari kari hairambage amuka tamo natte mabu numittuda kari ningba thungkitaba yawujano Doren ama khumlai madi kari ningba thungtaba yawgdoriba maga aiga matam ayamadu unaba matamda aina mabu chakhaw hangalaga thakibrane shawpham leite warofam leite mana haiba khudima aina pikiba ngaktane hoi aishu mangwanda karigumba amakhaktangdi chagano haduna haiki mamanabduna hange kari haikriba aina mangwanda haibadi nang tharoi thongbu chagano haibane madi hanadagisu machinban khara chawbane aduna tharoi chuklabadi hena amaka chawgani haduna tharoi thongbu khaktangdi aina mangwanda chagano haibane adugidamaktadi mane ngona shawpham leite warofam chu thokte Dorengi maraptuna makum lai hoi tharoi gidamaktadi mana warofam thokteda adudi magi phanaba haibibane magi chinban chawribado phananaba haibibane adudi yamna phaba khumthangni adu nattabada atopa kari kari hainaki Doren makum lai numitto aina mangonda unase hadana phone tawbane adubu madi numittudadi ai lakpa nungairoi ai hawai thongma chai haduna mana dhairaki adubu aina mangonda yani ngakhtang oirabasu unase asumna haikibani nungthingi pung ani khare helak padaida mahak makhoi lekai mamanabi amaga parapara thorae aishu mahak lakpaduda yamna harauna magi tamak chana bane haduna achapot kayam sulairika parae adubu madi numit aduda yamna chapa pamdaramado aina piba pochingado chaw haiba yadre mak chaning de haduna lay mamanabi adudi chaning mana tin jotlabane mana phana chaning labasu ekhoi shaina chaning de hairabanina masu kari hairone magi matawado aini yengba ngamdabadagi chaw haiduna de haire ekhoi shaisu kona thangdadi nangni yadrabadi khara chage aidi chaning de haduna mahak khara di chai adubu mamanabi adudi chakcharak tabra kainu khangde madi mayam ama chaki makhoina chaba loiraba matungda ekhoi ngaktang phaminaduna wari kayam sanai nokminai nungai nungai ba wari kayam sanai numit adudi ekhoi shayado mausage man manade ekhoina phagi kayam tongnaraga noku matamdasu madi kana nokte magi yama yamado loina puthokte khajiktang putholaga noe aisu mana dumna noktabadagi aisu mangonda wa kayam ngangdre mamanabi adudi puk thandabra khangde magi matawado aini yemgu nungai tabadagi singju amuk chache haduna aina singju khara ma leiroi aduga ekhoi ahum punna amuk singju adu chare singju wado morok yamna sabana nap otillo punyanyan sinare adubu ekhoi thodona sukande mamanabi adudi puk thalaba male mana tamna haire ai puk thalle haduna adumna hairakpadagi aishu makhatana chappa leidre adubu aina khwaidigi nungai tabadi ekhoi saido han dianu chabane adubu ngasidi aina pot kaya amale labasu ma yamna chaw haiba yadre kona thangdadi aina karigi chadribun haduna hangi adubu mahak yumda hawai thongba yamna charae aduna chaningdabane haduna khumme asumna hojikti aikhoi ngaktang chu wari sanai wari sana sana aikhoina phamlaga leiringa mikup adudani aigi sai adugi mamanabi aduna yamna nokningba wa ma ka harak wa adu hairakpadagi aisu thingba lakpa ngamdana kana kana noe aduga aikoi saisu kana kana noe numit aduda aikoi saina nokpado aduna ahanbani yamna kanna maya adu lona khalaga nokpado adubu laibak thibadi aikoi sayado nokpe henkibana ahen nungsit khara magi tunglomdagi thokke nungsit adu hek thokkibadagi aikoi sayado ikai be henkiduna tumin adumno tharaga laiki aidi thoina hena su khalude aisu khangi hawai chabanina chodana pharak tarakani habado adubu madi ikai ba kaya amanan khibaduna numittuda adumno tharaga laiki numittugi matungdagi maga aiga unaba wari saba phankidre aina mangwanda phone kaya ama tawrabasu magi number ado op thamkre aina maba paw phonanaba yamna kana honabane adubu paw phonaba phangdre nongmasu ai mabu lambide thengnai adubu aina kawge hadana tabu matamdadi mahak ai bu matamda yamna pakana senki hoina hudong tanaba dungai mana ai bu ubada kidiba asigine aina khaningliba aina hina nungai triba adubu mana iphamdu gilap thokrabasu ai nungai taba penda ba kharade phawre ai gi paisa mayamado loina manani ko ita mama nabaduna amuk tamna sunhare itaw karimata nungai taba tawgano ai hojikti
wari khudimak khangle mana nafamdagi lotlibado nangmu nuksidabagi nangmu lapthokke haduna lotpa natte mahakki ahem nuksil aduna maram oraga nafamdagi nathaibane nongma nang maga wari sano aduga nangi hainingbu khudimak mangonda hairo nang kaisum khanbide hayo ikaibide hayo adu oirabadi maga nanga nongnama khangnabu yagani loinaba yagani matau asumna mamanabaduna phajana haibadagi hojikti dorendo punna yare phari ita aduna maram oiragadi ai maga nom unage aduga aigi hainingbu khudimak mangonda hairage haduna dorendo nomgi tanjama ngairag lerame laibak phaba haigadra nomgi numit amadadi makhoi saido matomta lakpa numit amada dorena thengnarame dorena tungnomdagi tamna changsilaga asum hare amukta ngaiko ibani wari amta sanase nupi adusu tunghana yelakku matamdadi magi saido irame pakhatpa ikaibana mahak paraparap chenmani adubu numit adudi mahak phanek setpana yamna kana chenma ngamdre dorena hena yangkhibana mabu tanaraga yale dorena hare karigino nangna ibu ubud cheliba ai nangonda paisa singo hairoi ai nangonda wa mata haiga tawbane nupi do hojikti karimata haidre tumin asum leire matam maduda dorena tamna hare nang ifamdagi lapthoklibado kari maramgino nangi karisu leitaba ing hana chatkhiba nuksit macha aduna ibani kainaba yaroi aina hairibasine nang hayengmak aigu unagadabane nungthingi matamda akhoi ani unafam aduda nang lakadabane ai chatlage asun hairamlaga dorelado paraparap chatkhi nupi yoda hojikti dorena mangonda wadi kayam saramlak chakhibaduna ikaiba kharadi phare numitugi matungdagi makhoi ani unare wari sanare asumna Thoudok amana makhoi ani lapnaba tarbasu hojikti nuksi chanana amuk hanjinaduna nungaina koinare dorensu magi tingkiba paisa singadugi damak pamura mapakalam singado loina phakre mamaida humang kalam badusu loina phakre nupi adudasu para amatam hore hawai charaga nupa unaba yada habase mayamba roibada amukana khurumjari akhona wari thajaba matamda soikiba lankiba kayama yawrabasu ngakpigani